Motomwi bahai thaska phai tong. Wow! Chwng tini hingka hinkhe ani dol bai biryani challenge khaina nai tongo. Oh my God! Wow! Hinkhe omo biryani songna bagwi basmati chawal chomjak, amo se norom wngwi thangsukha ekdom. Songjak hai se wngwi tongsio, lodong lodong wngwi pura norom wngsukha. Hinkhe yang bebak no ready khai tongo, hinkhe tok bahan phaikhe songsinai. Hinkhe mui mungkha kisa bwtwi gwnang khlaino tikhlai rwsinai, tangwi hinkhe oko chana rok nang bwla kisa biryani oko bwtwi rok nangjago ang. Hinkhe yang biryani khe munjak pura ekdom motom bahai jip jip khe ekdom. Nogo songwi chamani chamani kothok khe ma chao, tai bahai rok motom motom ghee rok rwi se mano, bazar rok ni khe thokya ekdom swtwi simi rwi songjak. Line bachajak. Line toro, hostel, hostel, ekjon ekjon to ya, line toro. Challenge ka prize abo norok jono 1000 khe ma rwnai. Je painai bo nono nini oro chwng thokogwi narwkna nangan tini na. O kisa bangma hai twi na. Chwng tini hingka hinkhe ani dol bai biryani challenge khaina nai tongo. Hinkhe songwi ako bebak ready khlai paijak, ekdom mar khe laio, lai bo manthoya, kun mote khe se mansio laino. Hinkhe tini ni biryani challenge khaimani rules hingka hinkhe, amtwi nwng Dumbur thana nini wansuk to? Aro thana bagwi ni nwng ri suk glak da? Ari phiri sugwi rwnai. Ang bai khan bakhe. Hinkhe Dumburo a jaga chwngno tongna bagwi nai rang ma rwnai. Nwng pai khan kai khe nono phiri ri sugwi rwnai ta do. Okay. Hingka hinkhe jodi no ang pai hinkhe nwng kunu rwna nangliya. He, Dumburo phiri rungphen ma karnai. Rungphen ma karnai hinda. Wa, ma rungkha. Rungphen. Rung ma karma. Bahre, ready? One. Tangsidi, nwng ayang tangwi tongkha. Three hingphuru do, ready, one, two, three. Start. Sobai ke pai. Bo dieting khai tong, bini dieting off khlai jak ang bai. Sini biryani ni nwng abo nakha, photo da bui nakha. Najak. Design khai tu phaimani. Najak. Ei, tamo aswk slow, slow, slow. Ma, tamo aswk slow, slow ku. Abo dadi pai thake. Dadi haino. Narai on YouTube rogo nugya da. Hai hai ke buk saya saya ke da mani. Abo jongol rogo thangya. Olo khe buya ni sok sina ma jese. Asole khe da. Haban chwng wngwi si maya bo hai. Tapai do. Do. Dumboro rung. Tang komna nala, non phunugwi, non phunugwi najak. Kwcharo mui rwo, ang kwcharo mui rwjak ya. Hambai ni kwbang phunukjak tong. Bujikha. Dumboro rung karana hwn te saka. Dumboro rung 28 rok thango. O, ani dol bo kwrwi ya, dol kwmai da. Oi, hakhe no bono wngkha nan te. Rung ya na. Sana swrwngliya. Tei onyo khe, ha, tei onyo khe sana swrwngliya. Abo ta bini word kaham khe phunukya bai ta. Chini biryani aswk bai motom kha, thampui rok pojonto bo phai gana. Aswk aswk. Kobin thoka. Thoka le ba. Thoka. Waisa rok sai thokjak, tangwi ma khe mo mai hai. Abo khe ang thokjak mai hai hinkhe. Mai hai matlab? Matlab wngkha dukan rok ni hwnkhe mai haya bagwi chai maya ang, biryani chai maya le ang bazar rogo. Dukan rok ni thangwi le. Tei kotor kotor dadi. Ma kotor kotor dadi khe chai di bwkha. Bo bai khe chong se ma. Abang da? Bo sachi be ko. Ninja pek. Tei gan thang pai thani se wang sida bu wang saka sai pai ni masok. Bekereng bukur ko morgwi ma paini jatse do. Kun ma ki maya. Ang pesan sam sam ni. Bo kusung thai pau nyai. Ei, ma khe kok sai tong di do na. Jadi sai meyang na bagwi. Bini, painani. Bini sai na tiru. Jora pas tharuk na, usung pas tharuk. Nwng chabwi naisokha. Ha? Nwng chabwi naisokha. Mari sinai tengke. Rungni dam. Ai, mek dadi mai chabwi se ang. Dumburo, chwng o maso thalaini hwnmani ulisan bagwi ma thangliya. Phaini maso thangsinai August o. Oh. Hingke August maso thanglainai, August maso ani birthday nai ma thangnai, tangwi hwnkhe birthday bo tong. 8 tarik, 8 tarik o. Oi, 4 tarik. O ma, hingke birthday bai thangan ta. Birthday ba dino, nini baksa. Haja. Bini birthday bo semi ang semi 4 tarik o amo. Abo na sa do. Char bo pas ni ya. Pas bo 8 tarik bo. Sila kana la. Kutung sa 4 tarik o, 8 tarik o. Tak August ni da? January. January ni. Oh. Kutung ni 4 tarik. Bini ke 4 tarik. Ani ni nang 17 tarik. Pani de do yar. Twi nung waisa de. Nwng post no rwi tong si nwng paliya. Iko tong khobor ni tei aswk. Iko yang paite tei. Oh. Kaman kaman sa tong bula. Pandai to bo. Ang dati ma bo sur paya no je kun challenge phano. Challenge paya no bo pa tong. Bo kendo challenge na song kisi no. Ang challenge na no kisi no. Ang challenge na no paya. Mangso sai mayang tong dikha po. Mangso sai mayang tong dikha po bo. Mangso ponjoma pai rwnai jotono. Oi, challenge hingke ba mui mai jotono ma pai rwnai te birani himi da. Heda. Rwkha kurum sake. Hare Krishna. Sama suliya pura. Dodi, uma babi an bo kwrwi khano. Aino di, tai dul ni si. Ayang kaisa, ayang kaisa, ayang kaisa. Dori, tai tin bar pai dori. Ano bo hai mwnwi na tongo, bapi kok kok se khoi sa. Bahar ni nagadi, sai mai ang jong. Bohok ni kisa ang khai di. Abo ninja technique. Idea rikha. Twi nungwi na rinai. Tai ei ko bapi ani bo tai tin bar no wngkha to. Chance tongo bapi abo. Chance tongkha. Chance abo. Ina de, ina de, tai dui bar sei. Dodi. Pura dadi. YouTube ni haike dadi. Dade. Bukhuk por dade. Dode paini khe. Rusi de. Ei. Rode. Do rode. Bukhuk bwskang talang de. Ei, ei, dadi, teibo dadi. Tongkho boni mui rok. Ngi ses wngkha nala. Ses. Boro. Omo hai jibono biryani akhai phunukna. Yang khatam. Yang paliya bo. Hingke Dumbur thangna age, tei koyek bar challenge khai pai do. Mane wngkha thanani gari ni bara, hoite ang hoite nono charinai, challenge kha khailainai, ni noroma rang nabai sino chwng. Khoksa ben nangya jate thang sino. Yang paliya. Hingke chwng challenge ta khlai pailaikha. Hingke semang mano rang bosno tongmani. Uko abo ma rwsinai room ni bara. Hingke chwng bono biryani charni baniye thanlaio. Khe sai paibaikha, hukha tabuk khe koi chanai tonglaio. Chwngle koi bai se ordek no bandiwi ko. Koi mangsa chari horo chwng chini nok phai khe. Hingke, ui, tini ni video aswkno ani next video bo ang challenge no phainai hinwi uansugwi tongo. Hingke ani dol ni bisingo bo dol bai norok challenge naina muchung comment khai sadi. Dol jara ani video agini simi nai tongnai rok, ani dol rokno sinina, I think sini.